Kouma ou kone, demin plenn linn. E sak plenn linn, mo abitie a fer aparision devan ou. Me azordi, se mo pou fini explik ou enn tipe ki, parski pou medit lor la, pou konsantre, ki kapav pe rezerve. Tou dimoun dir korona pe fini, pe al tegn. Li pa vre, li pa pe tegn. Non, tousala se form parti de so package. Li la, li pou la. 20 an la, li pou prezan, konstaman, li pou krak tou lotorite. Lotorite pe oblize dir ou zis pou ki li satisfe limem e li fer ou konpran ki pena nanye. Me li prezan 100%. Sirtou korona pa pe touy sa kantite la, me li pe fer so travay. Savedir, seki li pe dir feb la, si dimoun la gagn li deziem kout, trwaziem kout, li pou donn so leson li. Ou konpran? Se sa ou pa pou kapav, pena swa, ou pa pou kapav sorti ladan. Mo dir ou 20 an, li pou ale 20 an. Me kan sa kalm ki ou pe trouve la, samem so danze sa. Kalm, li kouma enn siklonn ki pe pas lor ou, ena enn sant, sa sant la, tou dimoun krwar siklonn fini ale. Li prezan tou otour ou. So sant pe pas lor ou. Me efektivman, zot tou pe dir, 2022, sa pou fini, e nou koumans fini fer so pik, li pou vini. Non. Ou gagn drwa krwar, ou pa gagn drwa pa krwar, me mo fini dir ou, pena nanye ki pou aret li. Pei ki pe fer pli boukou vaksin, korona pou pli revolte. Mo prefer kareman mo dir ou. Pli boukou, pli ou fer vaksin si, pli korona pou revolte. Li pa pou kit ou. Krwar mwa, mo pe dir ou. Li pa per vaksin, li pa per nanye. Etandone ena enn lalwa lotorite ki pe dir ou bizin fer, sinon ou kwinse, ou pa pou kapav pa fer. Parski si ou revandik pa fer, me ena boukou bann plas ki ou kwinse, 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 e ou pa pou kapav zwe avek enn Leta, li pou trouv tou, pou tou, pou tou, pou ou sorti perdan, li sorti gagnan. Alor, mwa, mo pe fini dir ou, dimoun ki'nn fer so vaksin, inn mor, inn fer trwa doz osi, inn mor, dimoun ki pa'nn fer osi, inn mor. Savedir ou pa pou kapav dir sa dimoun la, akoz li pa'nn fer vaksin, inn mor, ou bizin dir dimoun ki'nn fer vaksin osi, inn mor. Sa, si ou dir sa, lerla, bann pep pa pou tap loner. Parski zordi, de nos jours, dimoun pa zanfan. Dimoun ouver lizie. Dimoun trouv kler. Ou pe rod anbet dimoun. Mondialman, li koumsa la, hein? Ou pe rod fer krwar. Ou pe rod makiye. Ou vini pou dir, li koumsa, li koumsa. Me dimoun pa kapav bouz enn pwin, parski ena tro boukou lalwa ki dime apre dime, dimoun la, ninport kan, li fini per, li kone. Savedir, si ou trouv enn dimoun trankil, admirab, tolerans, saz, me kone ki dimoun la, li silans dan li. Li silans. Les mo pou dir ou. Aster, kan ou trouv enn prediksion, ki vedir, dimoun la pe provok pou ena li? Enn prediksion, se enn dimoun, parey enn predileksion. Pe dir ou enn zafer ki pou arive. Se mwa, si mo pe predir, pa enn zafer ki get destin, get sa. Se mo pe dir ou apartir ki kapav arive pou sa de zan la, la, dan 2 zan, pa 20 an la, li la, li, 2 zan. Dimoun pou tap loner, dimoun pou irite, dimoun inn deborde, dimoun inn nepli kapav trouv linzistis. E se pirman linzistis. Dimoun kot inn arive, mo ti dir ou toultan, ena bann zonbi. Mo ti dir ou sa. Be ou pou ti dir, be pena, ki ete sa zonbi la? Ou'nn koumans par trouv dimoun mem, dimoun ki bien ar ou, dimoun ki pros ar ou. Zordi, de nos jours, dimoun, ou pa kapav fer enn joke, ou pa kapav badinn ar li, nanye, li ankoler, li anporte, li irite, so lavwa kapav blesan plis ki enn pwanyar. So fizik, li kapav retrouv li dan prizon, ou kapav trouv li mor. Se mwa, seki mo ti a kontan dir ou, gard ou kalm. Demin lor lalinn, mo pou koz boukou lor la. Gard ou kalm, gard ou silans. Se provokasion. Evit provoke, e kan ou trouv enn dimoun pe provoke, sot dan so semin. Res, parski ou enn dimoun, mo pa dir ou frazil, ou intelizan, ou pe trouv tou. Me kwa dir, si ou ouver ou labous, ena boukou de soz ki kapav arive. Gard ou kalm. Mo pe dir ou, ena dimoun kapav pran so televizion, kraze si li trouv enn dimoun ki li pa kontan paret lor televizion la. Parski li kone dimoun la pe vinn anbet li, koz manti, pe vinn manigans. Li kapav pran so radio, li kraz li. Savedir ariv enn pwin, se lanervozite. Samem ki demin ou gagn lalinn, kontrol ou, se la linn kontrol servo sa. Kontrol ou pou pa ariv sa staz la. Kitfwa ena bann sel bizin met armir aster pou pa donn nou bann, kan li pe vinn donn nou, sipa enn kontravansion, sipa ki. Bizin met armir pou li fer sa. Parski ena boukou linzistis, ena boukou de larealite, ena boukou de lazistis. Me linzistis dominn plis ki lazistis. Ena boukou inzis. Savedir, kot bann dimoun ete, konpran mwa enn zafer. Si mo pe dir ou ki pou arive, se mo pa pe dir dimoun bizin fer li. Konpran bien, pa konpran antre lign, pa konpran alanver, pa pou konpran ki nou pe pous dimoun. Konpran bien ki pou ena. Parey kouma toultan, le 3 fevriye, mo dir ou ki pou ena, ki pou ena, ki pou ena, ki pou ena, inn pou ena. Pa dir mo pe get dan enn liv, mo pe dir ou. Exakteman ki mo pe dir ou sa. Selman, kalm inportan, silans inportan. Ou pey ser ou televizion, ou radio peye. Se pa dimoun la ki pou gagn sa la. Parski ou koler, ou nepli kapav, ou pou vanzans lor televizion, dimoun la, li fou pa mal ar ou, li pa kas latet. Li pou kontign so linzistis. Ou pa al detrir ou lafami, detrir tou, pa port ner pou krenn ou ledan. Ou pa port loner pou eklat enn lavenn, enn veso dan ou latet, e gagn infarktis. Tousala, ou pou trouv tou sa bann zafer la pou arive. Mo redir ou, ou fer vaksin, ou protez ou, ou pa fer vaksin, ou protez ou, e seki pou ena, pou ena li lepir, e ou pe trouve oumem. E letan pou vinn dir ou sa koumsa, koumsa, ou pe trouve pe anbet ou. Ou dir, be, tou sa intelizan mo ete la, mo les dimoun anbet mwa, la pou pous vanzans. Non, les zot pou anbet oumem, zot pou koz ou manti, zot pou fer tou seki arive, me selman, ena enn lobi deryer tousala. Deryer tousala, ena enn lobi, setadir, sa, mo pa le dir li a haute voix, me se ena enn lalwa ki pase. Tou dimoun bizin fer li. Sa pou pik ek zanfan 5 an, pou vini mem. Sa, lib ou swa lib, mo kone si ou pa fer li osi, blok ou bann plas partou. Kot pase, blok ou bann plas. Sa, ou fer, ou a lese, se enn swa lib, mo pa pou kapav konsey personn, me ou gete, dimoun ki'nn refiz fer osi, kan li'nn al fer, ki'nn arive, e dimoun ki pa'nn fer osi, ki li'nn arive, tousala arive. Me selman mwa, mo bi pou dir ou, le kalm, le silans e latrankilite. Pa kan ou trouv enn loto, enn dimoun ki ou pa kontan, ou lev enn ros, pa vre, pa fer li. Telman ena kamera partou. Kamera la, li kapav zis pou sa, kapav pli pir kamera la pa lir, li pou lir ou. Si ou konn tre bien, ou fini konpran ki mo pe dir. Kamera, li intelizan, li trouv tou. Enn fourmi marse lor ou, li trouv li. Vedir, pa fer bann ak. Ou kapav ena enn vanzans kont enn, sipa lotorite, sipa kisannla. Ou kapav rod pou sa, dan sa ler la, ou pa ou. Dan sa ler la, kouma posede, ou pa krwar, me ou koler, li kapav transform ou mindset. Lakoler, li kapav fer ou fer enn ak ki apre ou reflesi tro tar. Ou pe rod elimine, me dan ou servo, si ou pa fer li, ou kapav kas ou ledan mem, kouma mo dir ou. Me kontrol ou servo, pa fer laksion. E si ou kontrol ou servo, ou sir ou pou sorti viktorye. Ou'nn konpran, pa fer okenn ak. Mwa, mo la pou trankil, parski mwa toultan, mo non-violans, ki mo dir ou, pa fer laviolans. Inn ariv enn sitiasion, sakenn pe profite lor ou, sakenn pe fer zot profi. Setaki pe sorti gagnan, setaki pe viktorye. Ou viktorye dan ou kalm. Ou pa bizin fer laviktwar an mont lor zepol lot, tortir lot. Fer viktwar dan ou kalm. Savedir si ou'nn arive, gard ou servo kalm. Si ou'nn arive, gard ou servo silans, trankil, le meyer teknik. Mo sir seki mo dir ou la. Mo garanti seki mo dir ou la. E ou gard ou kalm pou ki ou pa trouv enn lot, nou apel li lake fer blan, vinn kros avek ou. Gard ou kalm, gard ou silans. Pa bizin ouver ou lavwa. Pa bizin ou vinn enn lider. Pa bizin ou vinn, ou al pouse pou al fer enn manifestasion. Pou ena li dan ou servo. Ou servo pou panse, bizin fer, bizin fer. Se ta ou dir, ou pou pans sa koumsa. Me mwa, mo konsey ou, kouma enn konseye. Non. Pa fer li. Parski ou feb, ou for mantalman, me ou feb, ou pa kapav lager kont tousala. Ou extrememan feb. Savedir, kan ou kone ou feb, ou res trankil. Kan enn lisien kone li feb, li bizin res trankil, sinon li pou gagn bate ek lot lisien. Kan ou for, ou gete, me la ou feb. Garanti, ou feb, bien, bien feb. Dan 1,2 milion dimoun, ou pa feb, ou pa for. Ena kelke ki for. Ou feb. Gard ou feb, gard ou tanperaman, gard ou kalm, res an sourir. Silans. Mo redir ou sa, kalm, silans. Si ena enn zafer pas dan ou latet pou al pous vanzans, kalme ou. Mazinn ki mo dir ou. Si, koumadir, ou pe anvi fer enn zafer, dan sa ler la, ou perdi rezonnman. Ou perdi loriantasion. Ou perdi ou kalm ki ou ti ena. Ou perdi sa valer ki ou ti ena la. Gran gran lecturer kapav fer sa. Gran gran dimoun, bann gran gran saz kapav arive perdi oriantasion dan sa moman la. Sem, mo dir, profit lor sa lalinn demin la. Mo pou donn ou enn madam spesial. 5h30, mo pou paret devan ou. Gard ou kalm, ou silans, ou trankilite. E pa krwar ki korona inn ale. Korona pou res ar ou 20 an. Li pou fer so travay. Mo kit ou lor sa not la. E demin matin, mo donn ou gran randevou. Pozitivite. Mersi.